Амҽыша аҽны иҟалаз аԥшасра ахҟьаԥҟьақәа рырҽеиразы, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа аусурақәа нарыгӡон, дара амҩадуқәа ирныҳалаз аҵлақәа ықәыргон, амашьынақәа рныҟәара аанымгыларц азы. Уи анаҩсгьы аусбарҭа аусзуҩцәа рыцхыраара ахьаҭахыз инеиуан. Иацы асааҭ 6 рзын Афон ақалақь аҿы аԥшасра ӷәӷәа ҟалеит, адырра анҳарҭ ацхыраара рҭахын, уа иҟаз ҳаусуцәа рымч азхомызт азыҳәаны, Аҟәантәи агорникцәа ҳәа изышьҭоу рподразделение, насгьы ақалақь ацхырааҩцәа ҳарзаҳашьҭит, иара сара схаҭагьы сыҟан, аиаша азыҳәан уа иара водопад ахьоума, егьыс амҩақәа ахьыркыз рацәан, аԥсақәа амҩа ианын, ианыжьлан, убырҭ зегьы ацхыраара рзаауит асааҭ 3-нӡа, 3 рзын ҳаицәажәеит, зегь ҳаизо атехника анеиуа, иалшо ала аус адыруларц азыҳәан. Аус иаалгон еиԥш, арахь Аҟәаҟа аԥшасра еиҭа иалагеит. Нас авокзал уахьаанеисуа инаркны аҵлақәа акаҳара иалагеит, уахьынтә ишаауаз уантә иалагеит арыцқьара. Арахь ақалақь узлалсуа амҩаду зехьынџьара абри Мока пляж ҳәа изышьҭоу инаркны аԥсақәа амҩа ианын, машьынала узрылымсуа аҟынӡа ирацәахеит амашьынақәа. Иааулакгьы амашьынақәа аанкыло, аҵлақәа хыҵәҵәаны ианго амҩа, 2 асааҭ рыла амҩа ҳартит Кьалашәыртәи ацҳаҟынӡа. Нас егьыс аҭел иасуеит, нас аҩны ахыбрақәа ахьыхнахыз ыҟоуп, аҩнқәа иахьрықәҳаз ыҟоуп, амашьынақәа аҵлақәа ахьақәхаз ыҟоуп. Абарҭ зегьы нас ааԥхьарақәа рацәаны иҟан. Лев Кәыҵниа иазгәеиҭеит амшцәгьа иахҟьаны аԥсыҭбара зцыз ҳәа ахҭысқәа рзы аминистррахь адырра шыҟамыз. Иҟоуп убри аҩыза аҭагылазаашьа, ахыб ахҟьан, ауаҭах аԥенџьыр ԥҽны иахьыҩны, ахымашә иахьыҩнаҳаз ыҟоуп, уигьы нас анцәа имчала аӡәгьы егьимыхьт, ус амашьына аҭаацәа шҭатәаз аҵла заахаз ыҟоуп, изықәҳаз, аха уагьы нас анцәа имчала аӡәгьы егьирмыхьт, аӡәы акы ихьны убри аԥшеи, аԥшаҵлагә иахҟьаны аӡәы акы ихьит ҳәа, макьана уи аҩыза адырра ҳамам. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа ҳҭнықалақь аҿы мацара акәымкәа, ҳтәыла араионқәа зегьы рҿгьы аусурақәа ирҿуп. Ҳәарас иаҭахузеи, иацижьҭеи зегьы аусура иаҿуп Гәылрыԥшьтәи араион, Очамчыра, Аҟәа, Гәдоуҭа, Афон, Гагра, Пицунда, избан акәзар, насгьы џьара машьынак ма аӡәы амч иахьазымхо, ма иаҳа арахь иаҭахызар, ҳара ҳаицәажәоит, аимадара ҳабжьоуп, есминуҭ дара иҟарҵо ҳарҳәоит, иаҭаххар арантәи уахь иҳашьҭуеит, иаҭаххар дара арахь иҳацхраауа. Абас аибадырра ҳамоуп, уажәы Аӡҩыбжьаҟа иҳашьҭит амашьына, уа аҩнгьы аҵла ақәҳаит, уигьы уажәы аусура иалагоит. Гагра убыс иҟан, Пицунда, уагьы ирацәаны убыс аԥхасҭақәа ахьыҟанаҵаз ыҟоуп. Иҳәатәуп, амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа рырҽеира анаҩсгьы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа ироуа егьырҭ адыррақәа рылагьы аусурақәа шымҩаԥырго. Амшын аӡы аҿы, амшын иагаз ыҟоуп, уи нас ари аԥшасра ихымҟьеит, аха нас аԥсшьацәа аӡы иҭалоит амшын аҿы, уиаҟара, аиашаз иахысҳәаара сыздырам, рхы иақәгәыӷуазар ҟалап амцхә, уахынла, иаха сааҭ 4 рзын Гагра ԥҳәызбак аӡы далырхит, амашәыр ус иманшәаланы лыԥсы еиқәдырхеит. Ара Аҟәагьы иахьа сааҭ 6 рыбжа рзын аҭел иаҳзасын, иара саргьы уа сыҟан, аха амшын иагаз дҳамбеит, нас уажәы уи аганахьала исҳәара сыздырам, амшын ацәқәырԥарақәа егьҳаракын, 2-3 балл рҟынӡа иҟан, аха аӡҭалацәа неит, акатер неит, аспасательцәа ҳакәшан, аҟәара зегьы еимаадеит, аха уаҩ дҳамбеит. Ну, ажәакала, абас макьана аусутәқәа иҵегьы ирацәоуп, аусура ҳаҿуп. Амшцәгьа аԥхасҭа анаҭеит Аҟәатәи Амаамын ааӡарҭа, араҟа аԥстәқәа рыҭрақәа аҵлақәа рықәҳаит. Уи амаамынқәа хәба ҭыҵыртә еиԥш алшарагьы рзаԥнаҵеит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа ԥхынгәы 5 рзы араҟа икаҳаз аҵлақәа хҵәаны ақәгара иаҿын. Уи апитомник аусзуҩцәагьы алахәын. Ара ашәарҭара, нас уажә ижәбоит ара аҵлақәа иахьеиқәыжьу ыҟоуп, урҭ зегьы-зегьы аус адырулатәуп. Сгәы иаанагоит, ара ижәбоит, нас ҳакәша-мыкәша иҟоу аусутә даара ирацәоуп. Уажәы зхы иақәиҭны иҟало иҵегьы ацхырааҩцәа арахь иааҳашьҭуеит. Абри зегьы-зегьы ихҵәаны, иахьынӡаҳалшо ирыцқьаны, егьырҭ нас абра ахыбқәа аԥхасҭа ахьоуз ыҟоуп, егьыс, нас ишыжәбо еиԥш, егьырҭ аслужбақәагьы аус руртә, убри азы аҭагылазаашьа ирласны ираҳҭарц ҳаҿуп, избанзар асезон ыҟоуп, ара ҵаҟа ижәбон, аԥсшьацәа ирҭахуп иахихалан иахәаԥшырц. Ибналаз амаамынқәа хәба рҟынтәи аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы хԥа ԥшааны даҽаџьара иҭадыртәахьан, егьырҭ ҩба макьана адәы иқәын. Одна из клеток пострадала, центральная, вот, упало два дерева на неё. Так как разрушился, клетка разрушилась, некоторые обезьяны сбежали. Вот. Сбежало пять штук, из них три пойманы, две находятся ещё на свободе. А что это за обезьянки? Это зелёные мартышки, они не агрессивные, очень красивые, симпатичные, доброжелательные. Где-то находятся рядом, местонахождение мы примерно знаем, будем вылавливать. Клетка была серьёзно повреждена, так как её сдавило двумя деревьями под большой нагрузкой. Она выдавила вот эти вот трубы и образовала щель. И вот в эту щель они проникли, поднялись на крышу и с крыши спустились вниз. Амаамынқәа рыҭрақәа ироуз ааха арҽеиразы аҭыԥантәи аспециалистцәа рымч ақәхаӡом ҳәа азгәеиҭеит Артур Аракелиан. Наши местные специалисты нет, надо будет нам на помощь звать. Ущерб большой, колоссальный. Чтобы восстановить такую клетку, это очень дорогая клетка, она была сделана в 77-м году в честь юбилея института, к 50-летию. Ажәакала, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа рыхәҭаахьала ирылшо зегь ҟарҵоит амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа раԥырҟәҟәааразы. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Алықьса Баструков, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.